C'est la meilleure sponsor de l'année et tout ça sans un mot. Regarde ça. Qu'est-ce qu'il faut retenir de cette vidéo? Il a utilisé tout ce qu'on voit dans les médias, donc un sujet d'actualité, sur une musique assez dramatique et avec un code promo qui s'appelle Urgent, donc quelque chose qu'il te faut tout de suite, maintenant, et tout ça sans un mot. C'est pour l'instant la meilleure sponsor que j'ai vue. Sylvain, on a l'habitude qu'il fasse des vidéos assez drôles sur ses sponsors, mais celle-ci, je pense que c'est l'une des meilleures. Dites-le moi dans les commentaires si vous êtes d'accord ou pas.